side bata silehon paruliani. Mare de martari para mahamu mamuji Tuhan, marhite-hite hamauliateon. Palu hamu mauning-uningan mamuji de batata. Ibana makukupi langit marhite-hite obun. Ibana paradehon udatu tanon. Dohot patubur dohot diakadolo. Ai Tuhani mangalehot tu pinahan gagaton nasida. Nang tuaka anak ni pidong na maratonga-tonga langit. Ibana patogu akarasang ni paragubanganmu. Ibana mamasu-masu anakamu di parasitongaanmi. Ai Tuhani mabahin marhadameon parabalohanmu. Di pamahap dohot emena marmia. Ibana do manongos baga-bagana tutanon. Macai doras marlojong hatana. Alleluia, alleluia, alleluia. Jaga mahamu salutna. Aidang diboto hamu haroroni si paluai. Dohot ajal ni tanon. Alleluia, alleluia.